Hello, welcome back kuri ase moi laga channel te. Apni khan sob manu kinaka ase? Isor morom para moi bi bishi bhal ase. Moi hope kuri ase apni khan sob manu bhal thakibo koina. Apni khan ke moi Friday nohoile Saturday te ahibo koa nisna aji bi Saturday te apni khan ke log kuribole pari ase. Apni khan moi ke dikhibo pari ase, moi apni khan ke dikhibo pari ase. Etu sob tu Isor la blessing ase. To apni khan ke moi request kuribole ekta mon ja ase, moi aji bi topic alag loi kena ahibole ase, etu ni skip nokurina first pa last tak sai dibi. Apni video skip kurishe koile to apni manu karne pray kuribole naparibo. Etu karne etu topic tu ki ase koile to prayer request la topic ase. Etu karne apni khan first para last tak sai dibi de koina etu janai di ase de. Acha, first te tu hoile to moi recently te moi ekta video upload kurishe, Mon te kuntu ami khan laga Mon district te landslide hoina manu mura laga aro manu tate ghor khan sob bia kura laga apni khan ke dikhai dia nisna apni khan pa etu video sai kena bishi manu pray te modot kurishe aro bishi manu mon bikha laga dikhibole pari ase. Etu karne apni khan sob ke thank you na. Etu nisna aji bi etu la topic te bi apni khan laga prayer lagi ase. Etu karne narukhina skip nokurina sai dibi de koina request kuri ase. Number one te etu ase, moikhan etia dead body na duita napai kena dukh pai kena bisara laga na public khan, society alag, department alag alag para bishi manu jama hoi kena enaka bisari ase hoile bi still napai, dead body tu napai kena dukh pai ase. Etu karne apni khan ke moi request kuribole mon ja ase ki etu dead body tu hoile joldi pabole dibi de koina pray kuri dibi de koina etu yate moi la family members khan bisasi manu Isor ke bisas kuri kena kiman jon ase apni khan sob para etu dead body tu joldi pabole dibi koi kena na pray kuri dibi. Aro number two te hoile tu tate kiman jon manu ahi kena na etia koa nisna society alag alag, department alag alag, colony alag alag, jat alag alag manu khan ahi na kiman jon manu tate etu dead body bisara te modot kuri ase. Tai khan sob nimite bi etu bisara time te chokam sokam napabole nimite na etu dead body bisara time te tai khan la life te ekko nohobole nimite tai khan laga opor te blessing mangi dibo, long life mangi dibo. Tate kiman jon modot kuri ase na sob laga opor te Isor laga hat te rakhi na blessing mangi di kena pray te modot kuri dibo koina etu koi di ase. Aro apni khan sob ke thank you so much, kiman jon etu dead body bisari kena enaka apni khan laga, apni khan eman dukh kuri na enaka ita tak bisari ase de. Etu karne apni khan sob ke bi thank you, Isor para apni khan dukh pa aro apni khan mehnat kura Isor para aro dunia manu para dikhi ase de koina dukh pa manu khan ke bi etu hi janai di ase. To moi etu hi moi apni khan ke request kuribole karne aha laga ase. Aro Tizit, Namsa aro alag alag te pani flood hoi kena ghor khan pura manu la life tu ja nai. Tizit, Namsa pha moi tu najani, ki jani muri kena bi thakibo pare, hoile bi ita tak tu mura laga news tu huna nai. Tizit, Namsa phale tu etu ni pani hi full hoi kena kha lua khotom kura, ghor khotom kura, nijor la ghor mati bari khotom kura laga, nijor la kheti khotom kura laga dikhibole pari ase. Bishi tu dikhi na bi mon dukh kuri ase. Etu karne bi apni khan sob mili na pray kuri dibo. Aro moi bi apni khan sob nimite moi pray kuri di ase de koina kiman tate Tizit, Namsa te dukh pai kena ase, apni khan sob ke bi etu hi moi share kuri di ase. Aro ahibi apni khan sob mili kena ena laga andhera, ena laga aro piche te hoile bi, etia hoile bi enaka laga pani tu, enaka laga asurit tu ahibole nadibi, enaka laga tu happen hobole nadibi, enaka laga tu dukh pabole nadibi koina ami khan sob mili kena pray kuri kena thakibo. Ami khan laga prayer, ami khan para Isor la kotha mani kena thakishe koile tu enaka laga happen nohobo. Etu karne ami khan sob mili kena ena laga andhera, ena laga nohobole karne ami khan pray te strong thakibo de koina apni khan la opor te etu share kuri di ase. Aro etia ami khan laga Mon district te nohoi kena jaga alag alag te, alag alag bosti te, Kohima ja rasta aro nohoile tu na jaga alag alag te moikhan YouTube te dikhibole pari ase na. Ami khan la eastern jaga side phale enaka landslide hua laga bishi dikhibole pari ase. Etu karne etu khan bi bishi dangor happen hoina jabole nadibi de koina pray kuribo. Aro baris gira bi stop hobole dibi, etia toh mati sukibole dibi na, rasta bia khan bi rasta banabole paribole dibi na, rasta bia hoishe koile toh ami khan kinaka khabo na, rasta nathakishe koile toh ami khan kinaka berabo. Etu karne etia toh rasta khan bhal hobole nimite, pani stop hobole nimite, sob hoile bi thik thak hoi jabole nimite pray kuribo de. Ami khan sob mili kena pray de strong kurina thakibo de koina etu he apni khan la opor de janai di ase. Mon dukh kurina dukh pai kena thaka manu khan, aunty uncle khan, family, brother and sister khan, apni khan kandi ase, apni khan mon dukh ase, aro ami khan bi jaga spot te punchibole naparile bi ami khan bi bishi mon dukh kuri ase, ami khan bi bishi kandi ase, aro apni khan nimite moikhan bi sob manu pray te modot kuri di ase de koina etu he moi janai di ase. To thank you so much, kiman jon para etu first para last tak sai dishe, Isor para apni khan sob la opor te bless kuribole dibo. God bless you all.